Joshua a lian 14. Aisanna tawh Kanaan gam kihawm. Hihte pen siampi Eleazar, Nun tapa Joshua le Israel minam sung pan beh lutangte in amaute tungah a piak Kanaan gam sungah Israel mite ngah gamte ahi hi. Minam kua le a langte adingin Topa in Moses a thupiak bangin amau gam le aisanna tawh kipia hi. Bang hang hiam cihleh Moses in Jordan gal khatah minam nih le a langte tungah gam pia khin zo hi. Ahi hangin amaute lakah Levi mite tungah bangmah pia lo hi. Bang hang hiam cihleh Joseph mite minam nih in kikhen a, Manasseh le Ephraim minamte ahi uh hi. Tua gam sungah Levite tungah tan kipia lo a, ahi hangin amaute nading khuapite le a ganhingte uh adingin lonona gamte kipia bek hi. Topa in Moses a thupiak bangin Israel mite gamta uh a, amaute in leitang a hawm uh hi. Kaleb tungah Hebron kipia. Tua ciangin Judah minamte Gilgal a Joshua kiangah pai uh a, amaute sung panin Kenath mi Jefuneh tapa Kaleb in ama kiangah, Topa in Kadesh Barnea ah Pasian mi Moses tungah nang le kei thu tawh kisai a gente na thei hi. A gam sung thukan sim dingin Topa nasem Moses in Kadesh Barnea panin kei hong sawl lai-in kum 40 ka pha a, ka lungsim a om bangin ama kiangah thu ka tun kik hi. Ahi hangin kei tawh hong paito khawm ka sanggamte in mite lungkiasak uh a, ahi zongin keimah in lungsim tak tawh Topa ka Pasian ka zui hi. Tua ni-in Moses kiciamin, nangmah in Topa ka Pasian lungsim tak tawh zui na hih manin na khe in a totsa leitang pen nang le na tate adingin gam hi tawntung ding hi, hong ci hi. Tu-in a cihsa bangin Topa in Israel mite sehnel gamah a pai sung Topa in hih thu Moses tungah a gen a kipan hih kum 45 sung kei hong nungtasak a, tu-in kei kum 85 ka pha hi. Moses in hong sawl hun lai mah bangin tuni-in kei ka thahat lai-a galdo nading le kuankhiatna le ciahkikna dingin ka thatang pen tua hun lai-a ka thatang mah bang lai hi. Tua ahih ciangin tu-in tua ni-a Topa gen hih mualtung gam kei hong pia in. Anak mite a muanhuai mahmah khuapi sunga a omna thu tua hun lai-in kong gen uh hi. Topa in kei hong ompih dinga, Topa cih mah bangin amaute ka hawlkhia zo kha ding hi, a ci hi. Tua ciangin Joshua in amah thupha pia a, Jefuneh tapa Kaleb tungah gam in Hebron a pia hi. Tua ahih ciangin amah in Topa Israelte Pasian lungsim tak tawh zui ahih manin tuni dongin Hebron pen Kenaz mi Jefuneh tapa Kaleb gam a suak hi. Hih Hebron min a nidangin Kiriath Arba kici hi. Arba pen Anak mite lakah milian pen khat ahi hi. Tua ciangin galdona panin tua gam a tawlnga hi.